الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سمع قرآن الكريم سورة الصف آية أول 1 2 3 4 تفسير الكشاف تفسير إمام الزمخشري. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. تسبيح دكن خدارا كل تشتي كد آسمان دانه و كل تشتي كد أرض دانه، وهو أو خدايك العزيز الحكيم. عزيزة گجو قوتاوي قدرتاوي لسر هر تشتي هي، حكيمة هر تشتي كدك بحكمتك خداي تعالى. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. ای کسی وان کسی کو ایمان هانیه چما وند بیجن او تشتی کو ناکن، yani تشتی کو ناکن چما وند بیجن، یعنی فرقلی چند او بیجه بجه سبب نزول دبک او و اینکه گوتیه او falan ات بیش تا ببیش. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. هاتیه مزن کرن، یعنی ان مزن بغضی الجم خدا، خدا ان تشتی که بغض وره کسونا بغضیه اید، یعنی پر زیده خدا بغضه مبغضه الجم خدا او تشتی که ون بیجن او نک. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا. قضاء حسدك جوان كسي كو حرب دكن دريا ويدا صف بصف كملي خدن هف كأنهم بنيان مرصوص وكوي ديواري كوهاتية لكرن رستدا داراويدا خرج هاتیه دانین، رصاص هاتیه دانین، چه او دیواره که بهورا بهورا کدبه کنتلمیش بیه وک تک پرچه اوی که بوی هوای خودتن هف ادره خدا دا حرب دکن خدا جوان هست. ایجاد آیت کریمه دا لما تقولون ما لا تفعلون، او لما هي لام الإضافة داخلة على ما الاستفهامية. او لام سر لما لام إضافية داخل سر ما استفهامية به كما دخل عليها غيرها، چوا که داخل سر ما استفهامية به بغير لامه جي من الحروف الجر. وكيدن حرف الجر شو داخل سر ماي نافية دبن في لا مهانش، يعني شو داخل سر ماي نافية ماي استفهامية دبن. اوك قولي تتدبيجي چه بما بچه فيما دچه دا ميما جچه عما جچه وإلاما وعلاما. أدوانا تبدا چوا وان حرف آنه داخل سر مای استفهامیه دبن لامجی داخل سر مای استفهامه. اینجا مگول لام داخل سر مای بیو ام دبن لیمه و انما حذفت الالف او الف مای چیه حرفه لأن الماء والحرف كشيء واحد. لام و ما ياخد بما فيما مما عما، يعني حرف جري وما وكا حرف كي بالتاني بن، يعني هر دو كوا كنت جيشنا وكا بن يك حرفكي جبروي ما ألفا ماي حذف. ووقع استعمالها كثيرا في كلام المستفهم. وقعد بقى حسب أليفة. Hesfa elîfê ya duxûla van herfa li ser mayê îstîfhamiye. Waqi dibe îstîmala wî bi vî şeklê pir di kelamê îstîfhamê de yanî yekê ku bixwaze tiştekî hîn bike gava ku bipirse pir di vir de tê îstîmalkirin duxûla herfa cerrê li ser mayê. Yahud bi hesfa elîfê pir tê îstîmalkirin di kelamê mustefhîm de yanî ê ku bixwaze tiştekî hîn bike. Weqed cae îstîmalul eslî qelîle, îja bîma, fîma ew ji tê îstîmalkirin ema ew hindik tê îstîmalkirin. Yanî bi hesfa elîfê diha pir tê îstîmalkirin. Wel weqfu ala ziyadeti ha'i sektî û limeh, bimeh, fîmeh bi weqfa li ser hêya sektê jî hindik tê îstîmalkirin. Ewil îskanî lîm. Wel weqfu ala ziyadeti hay ewil îskanî. E, yanî lîm, bîm ew jî dême tê wisa bi sukûna mîmê jî hatiye îstîmalkirin. Qelîl e ew. Ve men eskene fîl weslî Felî-îcraîhî mecrel weqfî. Aje yekê ku di weslê de jî li serê weqf neke, wesl bike, bi kelîmekî dinê re bibêje û ona ramen wî bi sukûnê bixweyne, ew jî wî carî dike di mecrayê weqfê de, yanî wî wek weqfê dike û bi sukûnê dixweyne, bi sektê dixweyne. Kema sumi'e selasete. Selasehe erbe'ehe. Selasehe erbe'ehe. Selasehe erbe'e. Selasehe erbe'e. Selasehe Selasehe erbe'e. Elif yok kebam. Êva di vir de me got men eskene fîl weslê. Êva di weslê de bi sukûnê nexwend. Mecrel weqfî. Tamam. Selase erbe'e bilhai ve ilqai hareketil hemzeti aleyha mahzufeten hemze tune hezbiye naxweyniya. Tamam. Selase erbe'e. Seyda. İbarê me. Ve men eskene fil weslî fe icra fe li icraihi mecrel weqfî. Kema sumi'e mize me got ve men eskene fil weslî gava ku em di vir de em wesl dikin û em bi herekê dixweynin me bi sukûnê nexwend ez wî dibêjim. Ya di vir de tamam rast e ve men eskene fil weslî fe li icraihi mecrel weqfî ji bo ku carî dikin mecrayê weqfê de hema li ser lîm dibêjin ha lîm. Lîm. Ev ya xwe dide. Ya bê kema sumi'e ku mesela bi dawa tê sekinê. Selase erbe'e bilhai ve ilqai hareketil hemzeti aleyha terayê mahzufeten Me hemze hezf kiriye me hereka hemzê daye hayê. Selase erbe'e. Belê. Ve hazel kelamu a ev kelamê hanê ku lime tequlune ma la tef'elun. Ev kelamê hanê yetenawelul kezibe ve ixlafel mew'id. Hem şamilê ser derewê tê yanî derew nekin û yaxud Yani we gote ew ha ew ha me bike û heft çêbe we derewa kir we nekir û ixlafel mew'idî sozê ku pê anî bi cî we ew ki soz da we bi cî nanî. We bi cî nanî. Dema Xwedê jî li wan çi ke gote lîme tequlûne ma la tef'elûn. Belê. We ruwiye hatiye Îcar zanîn riwayet. yekî me hebû Xwedê rehma xwe lê ke miftî bû. Ya jê re gotin got got çima lîme tequlûne ma la tef'elûn we el fi'lu seqîlin wel qewlu xefîf. Kirin zehmet e hema gotin rehet e. وروي أن المؤمنين hatiye rivayet kirin ku mümina عفوا نجوى من رجع Efendim. يعني يتناول الكذب وإخلاف الموعد. يعني مثلا ذرا ذرا مثلا یەکی نەکوشت بوون سەواشێدا دگۆ مەوی کوشتیە یا ژی موعد ژی دگۆ ئەگەر کو پشتی حربە بەدرێ کو مثلا پێغەمبەر بفضل شەهیدە ئەو کۆ قورئان دەبێژە دەبێ ئەگەر دەبێ ئەگەر کو ئیژا سەواشکی وەرە ئەمێ ئەو بکەن ئێژە حربە بەدرێدا حربە ئوحدێدا دڕەمن ئێژا خۆدا دەبێ ون يعني هم نوصل من هم جي سوزك وندوم بجيناني. بله. أنا بشش. بله بله. وروي أن المؤمنين قالوا قبل أن يؤمروا بالقتال. یک جی اف رواية کرن که مسلمان صحابية بری که أمر وانه بحربه وره کرن دگوتن لو نعلم أحب الأعمال إلى الله تعالى. اگر که مزانبا ام بزان بن ان حسکروغ عملا ببال خدا و چیه؟ لعملناه. اموی تشتهانه بکن. ولبذلنا فيه أموالنا وأنفسنا. مدريا ويدا مال خود جان خود تف دريا وي عمل كب حسكروغ ببال خدا و دريا ويدا أمي هر تشتي خود. أجا فدلهم الله تعالى على الجهاد في سبيله. خدای تعالی جی دلالت وانکر بری واندا لسر جهاد دريا خدا. فولوا يوم أحد. رجع أحدي جربيا. طيب تعالى جاب بيا وان عيب دارك وان شرمزارك. وقيل قيل جيجوتيا لما أخبر الله بثواب شهداء بدري واختار خدای تعالى وفضيلته قنجي وباشيا وثوابا شهید بدری و دست خستن خدا وقت وقتا بحث وی کرد. لئن لقینا قتالا. من اگر کو ام راست حربکی ورن ایجا کو ام بکبن حربکی لنفرغن فيه وسعنا. ام تدا تمام چابای خود صرف بکن یعنی چش دست موره ام بکن. پشت وی گفتن حرب احد چی بود؟ ففروا يوم احد ولم يفوا. جاد رجع احد الرافيان و او تشتي كد گوتن و یا بجینان. Alın belge gidip ve harbin şey Bedir'in aslanları senin kadar şanlıydı. Bak ki ne kadar yanlış. Evet. وقيل كان الرجل يقول قتلت ولم يقتل. آدنا که حربا جبوك هر حالده او حدثه که رسول الله به من قتل قتیلا فلو سلبه. نه نه یک هبیه پر اذیت دای مسلمانا پر زرار دای مسلمانا مسلمانا پر بریندار کریه. ده پشت ویدا ده پشت ویدا. وقيل كان الرجل يقول قتلت ولم يقتل. یکی نکشت بوش دگو من فلان کسی کشتیه. تمام. وطعنت ولم يطعن. دقوم فلان كسي بريندار كريا بالرمحي وحال كيوي ناكربو. وضربت ولم يضرب. بشور فلان كسي بريندار كريا ناكربو. وصبرت ولم يصبر. ومدوي حربي دا پر صبر كري از ديران مش بوم حال كيوسان. أجبر فيا خدا قلت لما تقولون ما لا تفعل. جدا قيل فقد آذى المسلمين رجل. إنسان که هبو پر اذیت دا مسلمانا ونكى فيهم وان بريندار دكر فقتله السهيبو سهيب رومي و إنسان هانه کشت وانتحل قتله آخر. جا یکی دن فایده مش بوش او وکا خب پی سوسلمش کرد. انتحله يعني زاني انتحله كلمه انتحله يعني من الشعر یکی بده سبب که شعر خود ایجا یعنی کشتنا بیاد بعد که کشتنا خود انتحل او کرنا یکی دنه بگره شخا بگره بجا من کرد انتحل او عین. فقال عمر لصهيبين أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنك قتلته. Ya Suheyb, vî însanê hanê te wî kuştiye? Ji pêxember re bêje, Ya Resûlullah min vî însanê hanê kuşt û ya nekuştiye? Feqale Suheyb got, Innema qeteltuhu lillahi ve lirasûlihi. Min ji bo tiştekî nekiriye, ji bo nav, ji bo malê dinyayê, ji bo Xweda min vî îşê hanê kir. Feqale Umeru, Ya Resûlallah qetelehu Suheybu. Ya mize kir, Hezretî Umer mize kir Suheyb nabêje, Hezretî Umer ji Resûlullah re got, Ya Resûlullah Suheyb vî însanê hanê kuştiye. Qale kezalike ya Eba Yahya. Resûlullah got, Suheyb re got, Ya Eba Yahya, yanî ev tiştê ku Umer dibê wisa ye, te vî însanê hanê kuştiye. Qale ne'em. Suheyb got, Belê ya Resûlallah. Fenezelet fîl muntehîllîn. Ay ji ewê ku kirina wî ji xwe dikir mal, di heqê wî de vê ayeta hanê nake. Muntehîle dibê yanî kendini mal etmek, sahiplenmek, çalmak. Kendine mal etmek. Wisa ya belê. Ve anil Hesen, Hesenê Besrî gotiye nezelet fîl munafiqîne. Ev ayet di heqê munafiqa de nazil bûye. Ji yek bije madem di heqê minafiqa de Xweda dibe ya eyyuhellezîne amenû we nîdauhum bîl îmanî ja di vir de ku Xweda gotiye ey kesê wan kesê ku we îman haniye gazîkirina bi îmanê ji minafiqa re tehekkumen bîhîm we bî îmanîhîm ev ya henekkirin e, tesxîr e. Rezîlkirin e, rezîlkirin e belê. Bi wan û bi îmana wan. Yanî weke meriv hene bi goya wan mu'min in. Ve haza min efsahî kelamîn ve ebleğî fî me'nâhu. Asankî ev haza xwe da ber kebure meqten indellâhî. Evet, kebure meqten yanî avê gotina hanê e. E. Belê. Ha ev haza dibe îşaretun îla qewlî kebure meqten. Belê belê. Ha ev kebure meqten îndellahî min efsehî kelamîn we eblexîhî ji en kelamê fesîh e, ji en kelamê belîg e di mana wî de. Yanî di vê manayê de ji en belîg û fesîh e. Di mana fesahet û belaxetê de. Fî manahu yanî fî manel fesahetî wel belaxetî. En kelîma belîxe belê. Aîşe quside fî kebure et-teeccubu min geyrî lefzîhî. Teeccuba ne ji lefzê wî. Qesda bi kebirê teeccub e ema ne bi lefzê teeccubê. Çimkî sîxa teeccubê ma e'cebe we e'cebe bîhî ye. E. Ev ya ce nefsî ra teecub ya meqseda teecubê pê hatiye kirin. Meqsed jê teecub e ama. Belê. A îja ke qewlihî weke qewlê şairê jî gotiye, Wecaretu cessasîn ebena binabiha kuleyben xelet nabin kuleybin bewauha. Belê. Îja cîrana cessas çi kiriye Seyda? Tida wecaretu cessasîn. Cessas zilamekî bûye, îca yek dime baltûzayî bûye çî hatiye mala wî, deva xwe berî çêrê daye û yekî jî çî wite ha çawa deva xerîb û hatibe erdê me da biçêre û rabiye tîrkî berdayê devê kuştiye. Îca wecaretu cessasîn ebneaha bînabîha, Ebe'na bînabîha. Ebe'na. Ebe'na bînabîha yanî kuleyben. Kuleyb, Rabia kuleyb kuştine pê ya, bi wê devê kuleyb a. Yanî ji dêla deva careta cesas da weka bije xisasiyeta wê bi kuleyb da. Deva wê ya pîra extiyar. Me xisasiyeta deva wê bi kuleyb da. Deyja kiriye dewsa wê deva pîra extiyar eşît kiriye wê deva pîra extiyar kuleyben. Eşît kiriye bi zilamê me ku navî kuleyb e. Ya deva wî ku kuleyb e. Na na kuleyb navê mêrkes e. Belê. Xelet nabin nav ew deve balîtir bû kuleybin kuleybden kuleyben bewa û ha. Yanî tesbiya wê ji kuleyb batir bû yanî sebiya wê ji a kuleyb. Yani ew deve ji vî mêrkê me daha değerlîtir bû. Bi xêr e, bi vî deva pîsa extiyar rabûn vî mêrkê me yê cihanê efendî kuştin. Aja di vir de xelet li ser mana teecubê li ser xeyrê lefzê xwe hatiye. Ew bi vî lefz bi mana teecubê jî tê girtin ema ne bi lefzê teecubê. Belê. Yani wek qewlê şairê de jî ewha hatiye. Çawa ewha bihatire yanî a? Çawa? Min got yanî çawa ewqa bihatire xalî, xelet yanî a. Erê yanî çawa sewiya wê devê bû ji sewiya kuley. Belê. Ve ma'na te'ecubî, ma'na te'ecubî çi ye? Ta'zîmul emrî fî qulûbî sami'îne. Yanî tiştekî bi wî merd li cem ê ku se'd dikin çav wan de mezin bike, pir bike, yanî çawa awa dibe. Yanî haşa ne ku ev nisbeta te'ecubê bal Xweda va ye, nisbeta te'ecubê dide bal sami'îna va. Belê. Yanî ji bo ku sami'în zanbe ev ya tiştekî zêde ye, ewhan mezin e yanî. Aynen. لأن التعجب لا يكون إلا من شيء خارج عن نظائره وأشكاله. Yani teecub çi ye? Ew tiştê teecub nabe îlla di çi de dibe? Ew tiştê ku ji emsalê xwe, ji eşkalê xwe dervayî wan be. Yanî ji wan ferqlîtir be tê de teecub çi. Aynen, aynen. Rast. Îja we usnide ila en teqûlû. Hatiye îsnadkirin ev kebure bi bal en teqûlû va. Yanî en teqûlû dibe ew kê wî ya, dibe failê wî. En teqûlû dibe failê çi? Dibe failê kebure. Yanî ew tewîla mezin de. Kebure meqten en teqûlû. Ha. Yanî el qewlû kebir a. Evî gotina anî mezin a. Belê. Tewîla mezderê de dibe fail o. E. Kebure. Ji te çê nabe? Sanki he? Ji te re çê nabe? Sanki bu xeycikî digot en teqûlû tewîla mezderê de dibe mubteda kebure xebere miqedem ye. Yanî ew dibe wisa bêjin ama viya wisa ewk naka. Têda kebure meqten indallahi çi kebure ye en teqûlû ma la tef'elûn. Tiştê ku hûn bibêjin tiştê ku hûn nekin ev ya li cem Xwedê pir mezin e. Yanî hene bi kê re xeber didin û xîtaba we bi kê re hûn bi kê re soz didin yanî. Min. Îja we nusîbe We nusîbe meqten ala tefsîrîhî. Ala tefsîrîhî. Ala tefsîrî kebure. Evet, evet. Yani ew mezin mezintaya wî, ew ew vê gotina we mezin e. Yani ev gotin kebure en teqûlû gotina we ku em en teqûlû tîme en teqûlû ma la tef'elûn. Kebure meqten en teqûlû Yani en teqûlû ma la tef'elûn. Ha ew mezinatî çi ye meqten? Xedebe. Yanî ji ciyet xedeba ji ciyet. En teqûlû ma la tef'ûn kebure jî kî bi mezinatiya wî meqten ji xede ji ciyetê xedaba Xwedê re tiştekî mezin e. Yanî xedaba Xwedê ji viya re pir mezin tiştekî ye. Tiştekî henek nîne yanî. Dilaletun ala enne qewlehum ma la yef'elûne. Binê sêda, We usnide kebure ila en teqûlû. En teqûlû manê wî ye. We nusibe meqten ala tefsîrî se tefsîra en teqûlû. Yanî kebure meqten kebure en teqûlû qewl evî gotina kebure meqten qewl kebure ji jet meqt va qewlanê ke xedaba Xwedê va ye. Belê. Demek ji xwe da xweş dibe. Dilaleten ala enne qewlehum ma la yef'elûne meqtun xalisun la şewbe fî. Yanî ev ya dilet ser ew gotina wan a ku nakin û dibêjin meqtekî xalis e, yanî xedeb e, di zîrwa xedebê de ye û la şewbe fî tişek û şubhekî jî tê de tune. Belê. Li ferti temekkunil meqti minhu. Ji bo ku pir zêde ye. Temekkuna meqtê ji wê gotina wan. Yanî acizbûn, acizbûna Xweda zêde tê de cî girtiye. E. Aja واختير لفظ المقت لأنه أشد البغض وأبلغه. چما لفظ مقته هاتیه ترجیح کردن اختیار کردن د هاتیه نقاندن؟ جبو که ان اشد بغضه ان يعني نوت أن تقول بغضا وت أن تقول مقتا. بله. مقت بغضه زيادتر بله. ومنه قيل نكاح المقت للعقد على الرابة. إيه آيات بي ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم. أنا ديالنا بس هيدا أفيا مثلا يك دياوي جنبي دمينه دياوي تشمير دكه سيدا أبي ملكي دبا أو أبي دبا الراب ملك أو ملك بالراب في لوكي إذا أو ملك بملا أدي جراب جناوي معك. بجورة تقولني قش نبو. أزولا. أن يتزوج سيدا. أن يتزوج الرجل امرأة ربه يعني امرأة أبيه له. سيدا. يعني سيدا سيدا دقيقة. آيات دبي ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم إنه كان فاحشة ومقتا. أويا دينا سداوية آيات آية دي تشي حلالة أنا دي حلالة فقط يعني هنكي دنبا إنسان در تاريخ عبرت. Yani mesela yek diya merv ma'rif Doğru mu? Tamam. Ew merv dibe Rabbi wî merivî ew Rabbê merv ew merv merv xwe dike merv va diya xwe ye. Ne wisa? Tamam. İca ew merv mêrik dimire pîrekeka wî ji xeynî diya merv jî pîrekeka wî heye. Merv jî rabe pîreka wî ma'rif. Caiz, merv pîreka Rabbê xwe ma'rif kir. Caize ona rağmen gotine akdül çi nikahül maqd. Ha nikahül maqd gotine. Bəli. للعقد على الرابة. نكاح المقصد مشتني؟ بالنسبة لأطفال عبارة بني جرب خوينا. معنى. تمام. دبيكي. عيني وصايا سيدة وقت كان يكره أن يتزوج الرجل امرأة ربه يعني امرأة الزوج أمه لأنه كان يربيه. Çünkü bir merki مرد أو ذيك ديا مرد معك مرد تربيتك وغير ديا مرد أو دملا شين كوي دن هي إذا مجرى بشناي معك يا أستاذ. يرى قلنا نكاح المقت ولم يقتصر على أن جعل البغض كبيرا يعني نقول كبر البغض لسر قصرك بغضك مزن الجم خضا ونقول حتى جعل أشده وأفحشه مقت يعني أن أشد بغض أن أوي بغض وعند الله أبلغ من ذلك. إذا قالك ام ببیجن نکاح المقت لجم انسان تشتكي فاحشة عند الله في آيات سودة يونتي بدا أبي آياته تمام كبو مقتل طبعا نو انسان الله بمقتل فرق ليه كبو بيجا عند الله دينا دي شوي برجوتر تشتكي فينا تمام هو عند الله هنا أبلغ من ذلك لأنه إذا ثبت كبر مقته عند الله فقد تم كبره وشدته. يعني كل جم خدا أفيا مقت با دم ده أن زیروا مقت دایا غضب دایا ده أن سونوی دایا. وانزاحت عنه الشكوك أرتق الشك شبهكي كأن بغض مظنة دبيادا تشك وشبهكي تدنا. يعني شيء زايل. بله. وعن بعض السلف أنه قيل له عطية رواية كرنش بعدك السلف عطية قوتن جوان راح حديثنا. Feseket. Sümme qîle lehu haddisna, bibêje ji me re tiştekî bibêje. Feqale te'murûnenî en eqûle ma la ef'elûh feesta'cilu meqtallâhi. Yanî hûn emrê min dikin tiştê ku feesta'cile meqtallah. Yanî wan ji ma dibên tiştê ku ez nakim ez ji we re bibêjim ez xedaba Xweda bi ecele bi ser xwe da bînim. Ayca fi qewlihi inna Allaha yuhibbul lezîne yuqatilûne fî sebîlîhî. A ev gotin eqîbe zîkrî meqtîl di piştê zîkra muxlifî. Ev ê ku îxlafê dike yanî dibêje û nake. Belê yanî ew me got ê ku gotin em ê ewa bikin û nekirin û Xweda A di pey wî de jî got Înnallaha yuhibbul lezîne yuqatilûne fî sebîlî seffen axfiya bo Xweda. A piştî wî de jî hanîn avê ayeta hanê delîlun ela ennel meqte qed teelleqe bi qewlil lezîne we'edû es-sebate fî qîtalil kuffari felem yefû. A ev ya delîl e ku meqt carna xwe digire bi gotina wan kesê ku sozê sebatê dan di qîtalê de got em ê sabit bin, em ê nerevin, em ê ewa bikin û wexta wî hat felem yefû pê nanîn wî. وقرأ زيد بن علي يقاتلون بفتح التاء ببنا مفعول كي خوندية. Yanî bi wan re îcar tê sawaşkirin, ne ku ew sawaş dikin. Bi wan re herb tê kirin. وقرئ يقتلون. Îcar ku dikujin, ne ku herb dikin. Dikujin ew jî qetil e. Ê ku tênê kuştin. يقتلون yanî ew dikujin ya ku tên kuştin. Têne kuştin sey. Bina mecbûl kî. Tamam. İnna Allahe yuhibbul lezîne yuqatilûne fî sebîlîhî saffen yanî safîne enfusehum ew mesfûfîne yanî ew bi xwe nefsa xwe dikin sirê we yaxud ew gava ku tên tên duzenlemîşkirin bi wî hawayê dimînin. Yanî ya ew bi xwe bi xwe saf digirin we ya xwe komutanê wan gava wan dike saf. Da wan dike saf tê. Keennehum fi terasihim min geyri furcetin wela xelelin bunyanun russe ba'duhu ila ba'din we rusibe. Yanî di wê sefa wan de, di wê mildayîna wan a bi hev re ku ti boşlixkî, arekî di ara wan de namîne, dibin weka dîwarekî ku russe ba'duhu ila ba'd ku hatiye Honandin hinekî ji wî bi bal hinekî va dîwar pîrket ku ewa da tê danîn li ser hev wek dîwarê ku were lêkirin bi wî şekilê hanê ti boşlix di ara wan da namîne. Şeq û qelşekî di nava wan da namîne bi heva tên şidandin, bi heva tên Dibin wek zewqandin. dîwarê ku Belê. ti şeq û boşlix tê da tine. Belê, belê. Îja ruse ba'du ila ba'din we rusife mana wî eynî ye. Na na rusîfe esna resîf ji ji qaldirima re tê gotin. Te diye çawa kevirê qaldirima wisa di ber hev de ewa derbas dikin di hev de derbas dikin yanî resîf ew a. Resif ew a. Yanî ew jî ku em bin kenetlemîş bûne. A eynen wisa ya. Rast. Ez karim ji te re resîfe vekim jî eynî wisa ye belê. Qîlekî jî gotiye, Yecuzu en yurîde îstîwae niyatihim fî's-sebatî Dibe ku were îradekirin ji viya wekihevbûna niyeta wan di sebatê de ku tev qesd û niyeta wan sabitbûn e, nerev e, heta yekûnû fî îctîma'îl kelîmetî, di wekihevbûna gotinê xwe de ku gotinê teva yek in, qelbê teva yek in, kel bunyanîl mersûs, wek wî dîwarê ku hatiye çêkirin, hatiye ew kirin. Mela Recep, rez, binê resefe taş ile döşemek, kaplamak, yer taş ile döşemek a. A wisa ku döşemiş dibe wisa bi keys di hev de derbas dikin a. Têna ku di dîwan de goşê wan di hev de derbas dikin ji bo ku. A eyn wisa rast. Wan di hev rast wan di hev de derbas dikin belê eh. Belê. Kerem kî. Ve an ba'dihim hineka jî gotiye fîhî delîlun ala fedlil qîtalî racîlen gotiye di vir de delîlekî li ser ku meriv piyade Herb bike fedla wî daha zêde ye. Lienne el-fursane çunkî ê siwar la yestefû la yestefûne ala hazihi sifeti. Yanî bi vî awayî ê ku siwar bin sef çê nabin, milê wan nagihîjin hev, xwe bi heva nabin wek dîwar. Ayet Di vir de demê. delîlekî li ser fedla piyada heye. Bele. Ve qewluhu seffen keennehum bunyanun halani mutedaxilatani. Sefeka Halê di hundirê halê de ye. Yanî seffen dibe hal, îja ji wê halê re ji hal tê ha. Îja sefeka keennehum bunyan. Ji halê sefê ye. Esabekumullahu xeyren kesîra. Tîne hal û kenê wan jî keennehum bunyan. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Xwedê xêra wan mezin.